The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlazing ni 31, kum 2024 Inrinni a ni a. Vawisun hi The Hmar Times-in kum 7 hmel a hmuna a lo ni ta. Chanchinthar a puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai. Vawisun hin ram pumpui huopa Biren Singh dodalna nei a ni ding. Assam sawrkarin kum 1935 Muslim Marriage and Divorce Act a sukbo a, nupa innei sawrkara inziek lut a mamaw ding. Meghalaya-in scientific coal mining application form 36 a dawng. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee laka thubuoi thelut a nih. Israel sipaihaiin Jenin khawpui hmun pakhat an kap a, Hamas hotu lien pakhat an kap hlum. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. The Wire-in Manipur buoina le inzawma State Chief Minister N Biren Singh an rawlna audio leak an suo le inzawmin vawisun hin tlangmi hnamhai umna hmun tum tuma Biren Singh peithlak le hrem a ni theina ding le tlangmihai inenkawlna ding Union Territory pe vat dinga ngennain lamhrawna huoihawt ning a tih. India ram khawpui hmun tum tumahai lamhraw hi zawm ve ning a ta. Manipur sunga tlangmi district-ahai huoihawt ni bawk a tih. Tlangmi bubitna hmun Tuiṭhaphaia theitawpa huoihawt a ni ding a nih. Chuong lai zing chun Tuiṭhaphaia lamhraw huoihawt a ni ding le inzawmin huoihawttuhai laia lunginruol thei nawna a um leiin rirungna hmasa thlengin lamhraw dan ding induong thar a ni thu chanchin ei hmu dungzuiin suklang a nih. Public Ground Hiangtam Lamka inthoka hraw ṭan a, Tuibuonga tawp dinga rirung a ni a, thleng a ni hnung hin Leisang Anglo Kuki War Gate-a inthokin Tuibuong Peace Ground, Wall of Remembrance chen lamhraw ni ta lem a tih. Thlangtieng lamhraw hi KSO, ZSP, Mate Students, Gangte Students, HSA Tuiṭhaphai haiin inrawi an ta. Public Ground-a ZSF-in sit-in protest huoihawt ve an tih. Leisang tienga ṭhang dinghai zing dar 9 le a chenvein Leisang tlung kim dinga ti an nih. Dar 10-in lamhraw ṭan dinga rirung a ni thu chanchin ei lakna chun a hril. Silai chawi hmelhriet lo ṭhenkhatin liem ta Pathienni zana Tuiṭhaphaia T Michael Lamzathang a chengna in an va suosam le an raw leiin Manipur BJP spokesperson le Thadou hnam hotu T Michael Lamzathang chun police case a file thu report-in a hril. FIR ziek luta uma chun mi 15 bawr vel chu direct le indirect-in an in attack-naa inrawlna an nei thu a hril a. Ama that dinga WhatsApp group member hai chophawktu mi pahni hming a ziek sa bawk. That dinga mi chophawktu pakhat chun State BJP spokesperson thattu kuoma ram pek an tiem a nih. Thadou Tribe Council, TTC, General Headquarters pawl tehlem nia an hril hotuhai chu an inthawna hin an inrawl a ring thu Mr. Michael hin FIR-a a ziek lut sa a nih. Sawrkar thlungpuiin separate administration mi pe sien khawm Lamzathang hre hmang phawt naw chun separate administration a famkim naw ding tia message an ziekhai chu FIR-a a ziek lut sa bawk a nih. Liem ta Ningani zan tieng khan Imphal West District-a Lamphel hmuna United Committee Manipur, UCM hai office-a bomb hrat tak el pahni a puok. Zan dar 7 le minute 45 laia bomb hi puok a nih. UCM headquarters office bei tuma sukpuok a ni thu report-in a hril. Police report-in a hril dana chun inlirthei ke pali nei chun UCM office a pan a. Chutaka chun office huon sunga grenade an vawr lut a. Grenade pakhat hi office tuola a puok a, pakhat dang hi gate bula puok a nih. Thi le hliem tuok an um naw thu an hril. Tuta mi hi UCM office attack a voi khatna a ni ta nawh. Thlavul ni 23, 2024 khan hmelhriet lohaiin office hi an lo raw ta bawk. Ningani zana bomb sukpuokna le inzawmin mawphurtua inpuong an la um hri nawh. NSCN-IM le India sawrkarin inkap chawl inremna an ziek le inzawma kum 2001-a kha UCM hi pieng a nih. Centre ṭhangpuinain tuta inthawk thla 6 sungin state-a remna le muongna pumhlum um a tih tiin Manipur Chief Minister N Biren Singh chun a hril a. Thaw suol a nei naw thu le muolphona a nei naw thu hrilin an ban naw ding thu a hril sa bawk a nih. Ningani liem taa PTI-in video interview an thawn an insuonaa chun Biren-in tlangmi le Meitei hotuhai inbiekna ding remruotpuitu ding palai a ruot ta thu a hril a nih. Buoinahai popo hi inbiekna sukfel thei a nih. Inbiekna chau hi lampui um chu a nih tiin palai dinga a ruot chu Naga MLA tuta Hill Area Committee Chairman ni lai zing Diganglung Gangmei a nih. Buoina sukfelna ding hin hun a lak sei taluo ka ring ta nawh. Tuta inthok thla nga annawleh thla ruk vela remna le muongna um a tih. Chu chu ka beiseina le ka ring tlat a nih tiin a hril a nih. Inban chungthu indawn a nina ah, ieng leiin am inban ka ta, thil inruk ka nei am a nih, thil indik lo ka chunga a um am a nih, state le ram kal zawngin sin ka thaw am a nih, dan lova hung lut ram dang mihai laka inthok le poppy chinga inthok state ka sanhim a, Manipur le a mipuihai sanhim chu ka sin a nih, inbanna thu a um naw hrim hrim tiin a hril a nih. Separate administration chungthua hi state hi khawi am a nih, rorelna hran siem a rem nawh. Hi thil hi rem ti nawng ka tih, nisienlakhawm Autonomous Council hai fe thlengin hmasawnna ngaituo thei ning a tih. Tlangram bielhai suk hmasawn chu a poimaw a, hi ding hin Central Sorkar khawm special package pe dingin ngen ka tih tiin N Biren Singh chun a hril a nih. Naga spiritual leader le activist inlar tak el Heipau Jadonang a lim Tamenglong District-a inngira um chu hmel hriet lohaiin an suksiet a. Police haiin case ziek lutin hi thil tlung hi an sui zui mek. Assam Assembly chun Assam Repealing Bill 2024 a lo pass ta. Hi lei hin kum 90 vel zet ding hmang le zuia lo um ta Muslim sakhuo zuihan nuhmei pasal an innei dan le sorkar thler ṭhang lova pawmpuina, inneina certificate pek theina dan le nuhmei pasal inṭhe dan, Assam Muslim Marriage and Divorce Registration Act of 1935 chu ṭhiek a nih. Assembly-in hieng ang dan a siem thar lei hin Muslim sunga nuhmei pasal inneina kawnga nghawng nasa tak a nei ngei dinga ring a nih. Dan thar hin tuta inthok Muslim sakhuo zuihan nuhmei pasal an innei annawleh an inṭhe hrim hrim chun sorkara inziek lut ṭul a ta. Ziek lut an ni naw chun an inneina annawleh an inṭhena sorkarin pawmpui ta naw nih. Dan thar siem a ni hma po khan Muslim sunga nuhmei pasal innei annawleh inṭhena certificate hi Muslim sakhuo ṭhuoitu, Qazis annawleh an sakhuo sunga ukil, Islamic judge han an pek hlak a, annihai pek hi dan thara hin pawm ni ta naw nih. Mizoram LESD Minister Pu Lalnghinglova Hmar chun liem ta Ningani zan khan sorkar thlungpuia Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, MSDE Secretary Atul Kumar Tiwari inhmupuiin Mizorama mani thiem thil skill development hmasawnna ding kawng hran hran a hrilpui. Kaushal Bhavan, New Delhi-a MSDE Secretary Office-a an inhmuna a hin LESDE Minister Pu Lalnghinglova Hmar chun sorkar thlungpuiin ITI suk hmasawnna ding scheme lien tak an duong chu lawm um a ti thu hrilin Mizoram khawm hi scheme mamaw tak laia mi a ni thu a hril a. ITI changtlung lema siem, ITI upgradation scheme chungchanga Mizoram sorkarin rawtna hran hran a neihai an tlun nghal bawk a nih. MSDE Secretary chun Minister rawtnahai chu thil poimaw tak tak a ni tawl thu hrilin LESDE Department Officer hai le meeting nei vat a nuom thu a lo hril sa bawk a nih. Mizoram LAD Minister Pu C. Lalsawivunga in The Mizoram Village Council Bill 2024 chu khawtlang sukhmasawnna dinga inkeihruoina a ni ding leiin uluk taka bi chieng le hril tlang a poimaw thu a hril. Zanita Secretary Conference Hall Minico-a Village Council fe thlenga inrelbawlna ding The Mizoram Village Council Bill 2024 entlangna inkhawm ṭum hnina neia a telpuinaa Minister Pu C. Lalsawivunga chun tlangram tieng khuohai sukhmasawnna dinghai, mani inrelbawl thei dinga thuneina pekhai le khawtlang ta dinga hamṭhatna hran hran umhai hrat lema fepui a ni theina dingin The Mizoram Village Council Bill 2024 chu induong a ni thu a hril a. Consultative Committee inkhawm hmasaka thurelhai bawzuia hrat taka hmalatu Drafting Committee hai inpekna chu lawmum a ti thu a hril sa bawk. Meghalaya in science thiemna hmanga lung meihawl chodawkna ding hnina Scientific Coal Mining Application Form 36 a dawng ti Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma chun a hril a. Hnina petu mi palihai chu lung meihawl cho remtipekna, mining lease pek an ni ta a. Midang 13 hai chu a hma khan remtipuina prospecting license pek an lo ni ta. Midang 16 hai chun sawrkar remtipuina nghak mekin midang pathum hai chun hnina application form an hnuk kir thu a hril sa. Chief Minister-in a hril pei danin lungmeihol cho remtipuina pek an ni ding chun sawrkar thlungpuiin dan a siem dungzuiin lungmeihol cho ding han chona ding hmun ram hectares 100 bek an nei a ṭul ding a nih. Tuta thla Thlazing ni 19 le ni 23 inkar sunga tuilienin a suksiet Tripura hmun ṭhenkhat hai chu a hmun ngeia kanin sawrkar thlungpuia inthok Inter-Ministerial Central Team haiin enfelna an nei ṭan. Member paruk umna Inter-Ministerial Central Team hai hi Joint Secretary, Ministry of Home Affairs, BC Joshi-in an rawi a, tuilienin a chim buoina hmun South Tripura, Belonia, Sonamura, Udaipur, Dumbur le Khowai hai kanin tuolsung ṭhuoituhai le tuilienin a chim buoi sungkuo le mimalhai an inhmupui. Tripura sawrkarin report a pek dungzui chun tuilien lei khan mi 32-in an hringna an chan a, sawrkar le mimal ro thil cheng vaibelsie 17,000 man hu ding a suksiet nia sut a nih. Vawk natna chi khat African Swine Fever, ASF chu Nagaland Kohima District, Chiephobozou Block huom sung Thizama khuoa an leng ti man dawk a nih. Hi le inzawmin Kohima Deputy Commissioner Kumar Ramnikant chun Thizama khuo le a se vel kilometer 1 huom sung chu vawk natna hri inlengna biel infected zone-in a puong nghal a. Hri inlengna khuoa inthok kilometer 9 dang le a se vel chu enthlak zing a ni thu a puong sa nghal. DC chun vawk that, vawk, vawkte le vawksa hrim hrim thawn dawk le lak lut ding khap a ni thu a puong a. District thuneituhai thupek zawm seng dingin DC chun mipuihai a ngen a nih. West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee chu Trinamool Congress Chhatra Parishad, TMCP, hun ser an hmang laia a ṭawngkam suok ṭha naw leiin a laka thubuoi thelut a nih. TMCP indinna a voi 27-naa West Bengal Chief Minister hin Bengal rama meichawk a suok chun Assam, Bihar, Jharkhand, Odisha le Delhi-a khawm meichawk a suok ding a nih tiin a hril a. Supreme Court dan hremi Vineet Jindal chun Mamata ṭawngkam suok hin buoina a siem thei ding a nih tiin Delhi Police-a thubuoi a thelut ta a nih. Hienga Bengal rama meichawk a suok leia state danga khawm meichawk a suok ve ding anga West Bengal thuneitu takin ṭawngkam a nei hi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma le Assam State BJP President Sukanta Majumdar hai pahni chun an lo lak na hle a. Pi Mamata thuhril hin inṭhe hranna bak an tlun naw ding thu, hieng ang ṭawngkam sak suoktu hi mi tlak tlai lo a ni thu Assam Chief Minister chun a hril a. State BJP President khawmin Pi Mamata hi soisel vein ram inrelbawlna thila phuba lak poi ti nawna a nei tia hrilin Pi Mamata thuhril hin mipui sawrkar hlutna a suksiet thei ding niin a hril a nih. India chun China le an inepna boruok zing mek kara vakam tienga invengna sukphuisuina dingin nuclear ralthuom le inthu tuihnuoi lawng chu a pathumna dingin thla 6 sunga hmang thei dingin peifel hman a tum. Tuihnuoi lawng pahnina INS Arighat hi Visakhapatnam hmuna Strategic Forces Command hai kuta liem ta Ningani khan inhlan sawng a lo ni ta a. Nuclear Power Ballistic Missile Submarine, SSBN pathumna hi ensinna nei mek a nih. Tuta hmaa pahni INS Arihant le INS Arighat hai pahni nekin a lien lem a, hmun hla lem kapna missile hai khawm a tawlrawn thei lem a nih. INS Arighat tuihnuoi lawng hin kilometer 3000 kap phak K4 missile iemani zat a tawl thei a. INS Arihant ruok khan chu kilometer 750 kap phak K15 missile tlawmte chau a pai thei a nih. Z Plus security venghimna hnuoia um mek Sharad Pawar chun security agency haiin khaunawk zuola invenghimna fepui dinga rawtna an siem chu iemani zat a hnawl pek. Hieng venghimna kengkawtu agency haiin Nationalist Congress Party lu tak Sharad Pawar hi Delhi khawpuia a chengna ina vengtu sie belsa ding le khawpui sunga a suok chang a chuongna lirthei thlaka inlirthei sunga khawm a vengtu ding mi pahni sie dingin thurawn an pek a. a in inhunna bang remsang dinga thurawn an pek khawm chu la ngaituo ṭhat nawk ni sien tiin a dawn a nih. Pu Sharad Pawar a himna chungchanga agency haiin ngaimaw ṭul a nih ti an hril hnungin sawrkar chun Sharad hi a venghimtu dingin CRPF VIP unit-a inthawk Z+ security a pek a. Hieng lai zing hin Pu Sharad Pawar chun hienga ama vengtuhai belsa an ni thut hi ṭha taka a san hril hriet a ni naw thu a hril a nih. Pakistan-in Prime Minister Narendra Modi chu Shanghai Cooperation Organization inkhawma ṭhang dingin a fiel. SCO inkhawm hi tukum Changher ni 15 le 16-a Pakistan khawpui Islamabad-a nei dinga ti a nih. Pakistan Foreign Affairs Ministry thupuongtu chun SCO member ram ṭhuoituhai bakah Prime Minister Narendra Modi chu Council of Heads of Government inkhawma ṭhang dinga an fiel thu le ram ṭhenkhatin fielna an pawm tak thu an hril sa bawk. Shanghai Cooperation Organization-a hin India, Iran, Kazakhstan, China, Kyrgyz Republic, Pakistan, Russia, Tajikistan le Uzbekistan hai an ṭhang a nih. Israel sipaihai chun zani Zirtawpni khan West Bank khawpui Jenin hmun pakhat an kap a, Palestinian hai chengna hmun sunga nasa taka ni thum sung inkapna a tlungna a ni ta. Jenin khawpuia Israel sipaihai chetna le inzawma Israel sipaihaiin thusuok an siem dana chun Palestinian firfiek pawlhai bei tuma che an ni thu hrilin hi an chetna hin Hamas commander pakhat an that niin an hril. Van boruoka inthoka Jenin hmun pakhat Israel sipaihaiin an zuk beina ang hi Gaza tieng hlur viu sien la khawm West Bank tieng ruok hin chu a la vang a, tulai hnaia West Bank tieng Israel sipaihaiin an beina a hin mi 19 an that ta a, chuong an inthathai chu firfiek mi deu vawng an nih. Le, khanghai po kha vaituka chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai po po in rengin hun hmang inhawi.